Eh bien, bonjour à tous les amis, je reviens sur votre pour une nouvelle vidéo. Et je ne suis pas tout seul, je suis en compagnie d'une abonnée qui se nomme Rosie. Bonjour Rosie. Bonjour du rachoir. Bon, c'est pas grave. On fait donc du coup donc play, c'est parti. On va tester ce nouveau jeu. Waouh. Objectif, get a snack. Ok. J'ai 0 balles et il est... l'heure avance très rapidement. Il est 4h. Hein. Ouais. Ouais, des sous. Ouais. C'est un peu... bonjour. Attends, il y a un fait c'est un personnage Final Fantasy Freddy's. Statue Collection, bah j'ai rien. Oh, ouais, pas de flag, c'est statue. J'ai 6 euros ici, c'est... Bonjour papa. Je te pique des sous. Oh, un flingue. What? Il y a un flag à côté de la baignoire. Tu touches pas au flingue. Ah! Faut pas que je réveille papa. On va le laisser dormir. Ouais. Bon, on va pas aller dans la salle de bain alors. De toute façon, j'ai déjà pour récupérer les sous. Ouais, mais faut pas réveiller papa. Réveille pas papa. Le jeu. Bon, allez, spec machin bidule, on s'est vu il y a 30 secondes. Play. Bonjour, alors on se retrouve. Objectif, get a snack at 4h du matin. Il est 4h du matin. Bah, comme tout à l'heure. Attendez, du coup, on va aller dans la salle de bain pour dire bonjour à papa. T'es moche, toi. J'avoue. Bonjour papa, je te pique juste des sous, après je me casse. Encore des sous. D'ailleurs, regardez-moi cette géante brosse à dents. Hein? Le dentifrice Goliath. Je sais pas, j'ai faut le mettre quelque part. Ah! Ah, t'as vidé le dentifrice. Ending. Too fast. Retry. Oh, regardez, on a débloqué une fin. On va essayer de toutes les débloquer. Ça va sinon, la vie, tout va bien? Quoi? Ah oui, et toi? Ouais, on récupère ça. Les chiottes, on peut rien faire. Le 8ème. Okay. Et là, je sais pas ce qui s'est passé. Bah, il y a un trou. Ah non. Si je mets la lumière, je sens que papa va pas être content. Bon, la lumière a fonctionné une fois sur deux. Je suis riche! Mais notre père, il est riche ou quoi? Ouais, je pense. On a 44 balles. Il y a de l'argent qui est partout dans la maison. Oh! Ah, ça, c'est le cadre. Ouais, c'est le cadre qui est dans la maison. Et on a une nouvelle fin, orange. Objectif, get a snack. Mais je sais, ça fait au moins la 5e fois que tu le dis. Bon, du coup, on va voir papa sans le réveiller. Bonjour papa. Donne-nous de l'argent. Au revoir papa, dors bien. Tes cheveux dans une énorme.
Ici, 20 balles de plus. On va éviter de prendre l'orange ce coup-ci. N'est-ce pas? Sinon après... Carpet. Non, sans blague. Prends pas l'orange. Non, je l'ai pas pris. C'est moi, je vais mourir. Go back to bed. Faut aller au lit maintenant. Ah, C'est moi ou t'as aussi entendu une porte? bah c'est toi qui t'es levé, hein, moi j'ai rien fait. Laisse-moi me barrer. T'as peur? Je pense qu'il faut aller vite. Non, bah sinon il faut sortir à mon avis. On a 3 fins. Bon bah on va essayer de tout débloquer. Ah, Deux. ça serait cool. Bonjour. On va recommencer à chaque fois. On va recommencer 1000 fois. Bah, je pense que ça, tant que papa il se lève pas pour nous tuer, autant qu'on ne prend pas une orange maléfique, je pense que ça devrait aller. Et qu'on prenne pas de paquet de chips. Hein. Ah oui, aussi. Hein. Et ici il y a de la monnaie. Tank for playing. Ok. Ok. Il y a de l'argent. Ah ouais. Oh non, j'ai pris un truc. Ah, C'est quoi? je la bois. C'était bon. Ah, je ressemble à ça, donc je suis moche. Ici, Un garçon, quoi. on peut pas y aller. Dur charroi. Oh bah non, je suis pas moche. Non, c'est écrit. Bah non. Les arbres très réalistes. Et les voitures aussi. Elles sont pas en 3D. Il y a de l'argent. Tu me dis oui, s'il y a rien ici, je sais pas ce que c'est. Des poubelles. Et là, il y a encore des sous. À croire que l'argent tombe du ciel. Welcome. Ah non, il y a lui qui est chelou. Bonjour, je dois commande. Bonjour, je dois acheter. Ah bah. Place un item. Ok, merci. C'est quoi un snack? Je sais pas, c'est pas ça. Non. C'est genre des bonbons, des gâteaux, des trucs comme ça. Ah. La nourriture, quoi. Quelque chose de bon. Ça, c'est des œufs. Ah, egg. Bonjour. Yeah. You sure you wanna breathe? 25 balles à 9, 20 chousse. Au revoir. On va rentrer à la maison maintenant. En vrai, on dirait des Lego. Ah, c'était comme ça un Roblox il y a longtemps. Et maintenant, on rentre à la baraque. Ouais, sans se faire prendre par papa. C'est pas pour ça que je fais ça. Oh, j'arrive. Donc, faut aller acheter une canette. Quoi? Une canette pour faire cuire des œufs. Mais non, pour boire. Ah, pour boire avec des œufs. C'est encore ouvert ou c'est fermé? Je sais pas.
Bah, open 24 heures. Elle est là, elle dort. C'est pour ça qu'il y a de l'argent partout. Au revoir. Au revoir. On va tout acheter au magasin. T'avais 90 balles, mais non. On a plus que 55. On a 25 € un œuf et 15 € la boisson. C'est cher payé, hein. Ah, il n'y aurait pas des sous dans la boîte aux lettres. Ouvre-toi, petite boîte aux lettres. Papa, viens pas. Et ici. Je pense que... Mais ça va réveiller papa. That was delicious. Breakfast. On est encore mort. Bah non, c'est la fin. Ah, chouette. Il nous manque encore 2 fins. Regarde, on en a 4. Get a Oh, snack. toutes les geeks. Et si... Attends, j'ai vu une lumière tout à l'heure. Tiens, y a papa. Wow. On est mort. Mais dors. T'as allumé la lumière, ça l'a réveillé. Faut vraiment cliquer sur quitter. Ah ça, j'en sais rien. J'ai cliqué. Donc bref, les amis, on va donc du coup s'arrêter là pour cette vidéo, puisque après il n'y a pas d'autre fin. Hein. N'hésitez pas à liker, à partager, à vous abonner à cette vidéo. À très bientôt.